Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mempresentasikan tugas evaluasi akhir semester praktikum mikrokontroler. Berikut untuk presentasinya: monitor arus dan tegangan AC dengan sensor PZM 004T. Sistem monitoring energi listrik cerdas untuk pengukuran real-time parameter AC menggunakan teknologi sensor terintegrasi. Berikut saya ini adalah kelompok 5. Untuk kelompoknya Yoga Nugraha Febrian, Imam, dan Dwi Prasetyo. Tekniknya monitoring energi listrik, konsumsi real time, deteksi anomali, efisiensi energi, manajemen beban. Ide dasar pengukuran AC, konversi sinyal, sistem pengubah sinyal AC dengan tegangan tinggi menjadi sinyal digital yang aman dan dapat dibaca oleh mikrokontroler seperti Arduino dan ESP32. Sensor cerdas PZM004T menggunakan komponen terintegrasi untuk melakukan sampling, perhitungan RMS root mean square, dan komunikasi data secara otomatis. Tujuan dan fungsi sistem: pengukuran akurat, integrasi mudah, monitor real time, akumulasi data. Fungsi utama alat pengukuran real time menampilkan nilai volt, ampere, dan watt. Saat itu juga untuk memonitoring kondisi listrik aktual secara langsung. Proteksi dan notifikasi dapat diprogram untuk memberi peringatan otomatis jika arus atau daya melebihi batas aman yang telah ditentukan. Akumulasi energi KWH mencatat total energi yang telah digunakan selama periode waktu tertentu untuk analisis tren konsumtif jangka panjang. Data logging merekam data pengukuran secara sistematis untuk analisis tren konsumsi dan evaluasi efisiensi energi. Berikut untuk flowchart-nya dari mulai dan inisialisasi port serial LCD Arduino Uno dan sensor PZM untuk mempersiapkan sistem. Loop utama masuk ke siklus pengulangan utama untuk proses monitoring berkelanjutan. Baca data PZM 004T, mengambil data dari sensor melalui komunikasi serial atau UART, validasi data, memeriksa keabsahan data yang diterima untuk memastikan akurasi, tampilkan ke display, menampilkan tegangan, arus, daya, dan energi ke layar LCD, delay, dan ulangi, tunggu sejenak, kemudian kembali ke proses pembacaan data. Berikut untuk sensornya: sensor PZM004T, modul pengukuran daya listrik AC digital. PZM004T adalah sensor terintegrasi yang menyederhanakan pengukuran parameter listrik AC dengan akurasi tinggi. Parameter yang diukur tegangan, ampere, watt, dan frekuensi. Keunggulan: efektif. Sistem monitoring menggunakan PZM004T terbukti memberikan hasil pengukuran yang akurat dengan konsumsi daya minimal. Rangkaian sederhana, sensor terintegrasi menyederhanakan rangkaian dan pemrograman, memungkinkan pengukuran multimeter hanya dengan satu modul. Biaya rendah, memberikan solusi ekonomis untuk monitoring energi cerdas, smart energy monitoring tanpa mengorbankan kualitas. Saran pengembangan: notifikasi otomatis, menambahkan fitur notifikasi melalui SMS, email, atau aplikasi saat terjadi kelebihan beban atau anomali daya untuk merespon cepat. Kontrol beban otomatis, terintegrasi relay untuk memutuskan aliran listrik secara otomatis jika daya melebihi batas ditentukan sebagai sistem proteksi. Analisis plot, menghubungkan sistem ke platform plot atau analisis data jangka panjang dan akses monitoring dari mana saja. Kesimpulan: sistem monitoring arus dan tegangan AC menggunakan sensor PZM004T memberikan solusi monitoring energi yang efektif, efisien, dan ekonomis untuk aplikasi rumah tangga maupun industri. Teknologi terintegrasi menggunakan sensor terintegrasi menyederhanakan implementasi dan meningkatkan akurasi pengukuran multimeter volt, ampere, watt, dan frekuensi. Smart Energy Monitoring. Proyek ini membuka peluang
pengembangan sistem monitoring energi cerdas dengan daya terjangkau dan performa handal. Potensi pengembangan sistem dapat dikembangkan lebih lanjut dengan fitur notifikasi otomatis, kontrol beban, dan integrasi cloud untuk solusi yang lebih kompetitif. Alat-alat dan bahan sebagai berikut: Arduino Uno, sensor BZM, kabel jumper LCD, resistor, lampu LED, buzzer, alat pendukung, dimmer, stop kontak, adapter AC, bohlam, dan setrika. Berikut untuk rekan saya untuk menjelaskan lebih lanjutnya. Baik, saya akan melanjutkan presentasi dari kelanjutan sebelumnya. Alat dan bahan menggunakan Arduino, sensor PJM, kabel jumper, LCD menggunakan I2C 6x12, resistor 460 ohm dan lampu LED, dan ditambah buzzer untuk alarm. Alat pendukung dari rangkaian tersebut dimmer AC 220, stop kontak, adaptor DC 9 volt, bohlam, dan setrika. Berikut sedikit foto dari rangkaian yang kita buat. Kita menggunakan I2C 6x12, dan ini rangkaiannya. Kita menggunakan contoh beban setrika dan lampu untuk mengetahui daya yang masuk ke sensor tersebut. Berikut sedikit video cuplikan dari alat yang kita buat. Jika voltase di atas 200 volt, maka buzzer sama lampu LED ikut mati. Dan untuk bebannya menggunakan lampu, bohlam, dan setrika. Untuk wattnya 312 watt. Ini jika kita turunkan dayanya, maka buzzer sama LED menyala. Ini 115 volt. Berikut untuk rangkaiannya. Kita normalkan lagi ke buzzer mati. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adapun codingan untuk menjalankan modul tersebut berikut ini. Sekian presentasi dari kelompok 5. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.